Ҫӗмӗрле хули вырӑнӗнче 100 ҫул каялла лаштра юмансем ӳснӗ. Хусан-Мускав чукун ҫул вокзалне хута янӑ хыҫҫӑн кунта йывӑҫ тирпейлекен предприятисем хута кайнӑ. Ҫакӑнтан хула аталанӑвӗ пуҫланнӑ та ялтан поселока, унтан вара хулана ҫаврӑннӑ вӑл. Хулан пӗр ӗмӗрхи юбилейне уявланӑ май кунта иртни пирки мар, ытларах пуласлӑх пирки калаҫрӗҫ. Тул енчен пӑхсан ахаль машина, шалта вара компьютерсем. Ҫапӑҫӑва ертсе пыракан центр ку. Хирӗҫ-тӑру вырӑнӗ темиҫе ҫухрӑмран та ал лаппи ҫинчи пекех курӑнать-мӗн. Ҫӗмӗрлере автофургонсем тӑвакан заводра чрезвычайлӑ лару-тӑру, хӳтӗлев тата шалти ӗҫсен министерстви валли урӑх ниҫта та туман 22 тӗрлӗ техника тӑваҫҫӗ. Анчах кунта ассортимента татах ӳстересшӗн. Калӑпӑр, ял хуҫалӑх валли те техника тума хирӗҫ мар. Предприяти хӑватне ӳстерме кунта ҫӗнӗ цех уҫрӗҫ. Оборудовани кӳрсе килсен машинӑсем пуҫтарма пуҫлӗҫ. Сӑрӑ цехӗ вара халех ӗҫе хатӗр. Предприяти заказсем кашни ҫул ӳсеҫҫӗ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах тупӑш илесшӗн. Вӑл 8 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Ҫитес ҫул валли те саккассем пур. Автофургонсем тӑвакан завод хулари чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Кунта пин ытла ҫын тӑрӑшать. Шӑпах вӗсем Ҫӗмӗрлене аталантаракансем. Вӗсемшӗнех хулана хӑтлӑрах, меллӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ те. Эпӗ Ҫӗмӗрле хулинче 77-мӗш ҫултанпа пурӑнатӑп. Кунта юлашки вӑхӑтра улшӑнать-и вӑл? Туйӑнать-и ҫакӑ? Юлашки вӑхӑтра хула улшӑнса пырать ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫуртсем нумай туса лартрӗҫ халь. Это илемленет. Хула кунӗ тӗлне кунта стоматологи больницине ҫӗнетнӗ. Сиплев учрежденийӗнче халӗ пӗр кунта 500 ҫын таран йышӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл шутра кӳмепе ҫӳрекенсем валли те уйрӑм пӳлӗм пур. Хулари тӗп урамра пурӑнакансем вара Ҫӗнтерӳ скверӗнче уҫӑлса ҫӳрӗҫ. Ҫамрӑксене тӑнӑҫлӑха упрамалли, иртнине хисеплемелли пирки аса илтерӗ вӑл. Хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче те ҫитӗнекен ӑрӑва пуян чунлӑ пулма хӑнӑхтараҫҫӗ. Шкулта пултарулӑх центрӗнче ал ӗҫӗсен кружокӗсем, спорт секцийӗсем хастар ӗҫлени уявра та палӑрчӗ. Тӗп урамсем вӗҫӗ-хӗррисӗр ӑсталӑх лапамне ҫаврӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев тӗп лапамра пуҫтарӑннисене уявпа саламланӑ май Ҫӗмӗрле ҫӗршыв хӳтӗлевне пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ. Кунта ятарлӑ техника кӑларакан икӗ завод вырнаҫнӑ. Ҫӗмӗрле промышленноҫ аталанӑвне пула ҫуралнӑ хула. Паян ҫӗнӗ производствӑсем уҫакан бизнесменсене ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗшӗн тав турӗ республика ертӳҫи. Хӑйсен ӗҫне кӑмӑлтан пурнӑҫлакансене вара наградӑсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Почетные звания.